Suspension of operation Chatnariba Manipuri Kuki militant Marigi Luching Basing Amadi Lengaki Mihutsingga Guwahati da Wari Sanakhre Suspension of operation Su Accord sign Donakraba Manipuri Kuki militant group Marigi Luching Basinga Lengaki Mihutsingga Narang Guwahati gi Kahili Parda Leba Assam Police Special Branch Headquarter da Su extension Tobugi Matang da Wari Sanakhre Haina official Oiba Pau Aman Hari Adumumak Nakalani gi Wari Sanakiba Duda Kari Karma Wafam Sing da Kanakibagi Amadi Kari Warep Lokibagi Haibadi Hojik Paugi oina khangba ngamdri paugi source amagi matungina wari sanakhiba su Chatnariba Kuki lalolup mari adudi KLA KNO KRA UKDA HPC Dini Mifam Madura KLA KNO gi oina Kaimin Thanga Haumilen Lungkim KRA gi mihut oina Janglun Hangsing Lal Saigangti UKDA gi oina Janglen Kipjen Jangnangam Haukipsu Saru Yakibaga loinana HPC D gi oina David Elmar Amadi Remsang Jote Saru Yaki Hari Panbaya Badi Ngarangi Mifam Madura Union Home Secretary Gobin Mohan gi Namit Nigi oiba Handaki Manipur Khongchak ki matangda Pangthokibani Union Home Secretary gi mihut Manipur ki khongchat aduda Intelligence Bureau ki Director Tapan Kumar Dekasu loiner kibani makhoi Imphal leiringida Kangpokpi Churachandpur amadi Imphal East ki mafam sing da chatkibaga loidana Manipur ki Governor Ajay Kumar Vala yauna high level meeting ama Raj Bhavan da pangthokduna India Myanmar border fencing yauna state asigi law and order ki phibam ki matang da khanakiba leikrabani hari